Ikan kisi ya. Kecakepan aja emaknya jagain ya. Udah nyok berangkat nyok. Udah terlambat nih, ntar tinggal pisang doang loh. Nyok. Ayo. Jadi nih, lu berdua serius mau ngelamar jadi hansip di sini? Ya serius Pak Sabar. Nih, udah ayo bawa lamarannya. Iya. Nih, lamaran saya. Oke, sebagai ketua RW di sini, ya, gue pasti Dengerin baik-baik nih ya. Allah berfirman, ya, ku anfusakum wa alaikum nar. Yang artinya jagalah dirimu dan keluargamu dari siksa api neraka. Pak Ustadz, itu sih nanti aja kalau kita udah meninggal. Astagfirullahaladzim. Mat, lo ngomong jangan sembarangan, ya. Kalimat dari ayat tadi itu bermakna juga sebagai kiasan. Pokoknya intinya nih, kita harus menjaga diri kita dan keluarga kita dari perbuatan mungkar. Sehingga tidak terjerumus dalam siksa api neraka. Paham? Pak Ustadz, kalau Siti sih minta dijagain entong aja, ya nggak? Lo lagi ngaco juga lo. Yang bener tuh kita ngejaga diri kita dulu nih, baru kita kalau bisa ngejagain orang lain. Iya, Pak Ustadz. Pak Ustadz kagak ngerti sih. Ntar kalau Siti udah gede, udah dewasa, Siti kan kawin sama Entong. Berarti Siti masuk ke dalam keluarga ini Entong. Nah, Entong harus jagain Siti kan? Kagak bisa, Ti. Entong kan masih punya emak. Jadi Entong harus jagain emak Entong dulu. Betul, Ti. Si Entong tuh punya emak yang juga mesti dijagain. Bukan ngejagain lu. Siapa lagi mau nanya? Tapi yang ngaco ya. Pak Ustadz. Lagi. Kalau Pak Ustadz kan hidupnya sendirian. Kagak ada istri, kagak ada anak. Pak Ustadz jagain siapa dong? Udah gue tebak, Siti. Pertanyaan lo pasti ngaco. Emak lo ngidam apa sih waktu ngelahirin lo? Hah? Kenes banget tuh mulut. Besok-besok jangan pada ngaco nanyanya ke si Siti nih ya. Kita udahan dulu ngaji hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Masya Allah. Entong, lu ngapain tidur depan pintu kamar? Tong, bangun. Ya Allah. Lu ngapain tidur depan pintu kamar emak? Begini, Mak. Waktu kemarin Entong ngaji, katanya Pak Ustadz, kita ini harus jaga keluarga kita. Allah berfirman, ku anfusakum wa ahlikum naro. Jagalah keluargamu dari api neraka. Makanya Entong jagain emak di sini. Udah aja, yaudah, mendingan sekarang lo ke kamar mandi, ambil air wudhu, sholat subuh. Ntar keburu habis waktunya. Ayo. Iya, Mak. Wah, anak ada-ada aja. Dia pulang aja, pasti ade aja tingkahnya. Lama bener sih Patmeh. Janda 3 bulan, 3 bulan aja. Biar dipakein apa juga tetep rengsek. Pada lapar kagak? Lapar. Oh, lapar banget kok. Iya sama, apalagi gue sengaja dari tadi kagak makan. Makanya Nek, kencot ya. Aduh, caci guys pada protes. Ya udah makanya tinggal aja nyok. Ntar kita kalau ketinggalan makan bagaimana? Udah, Pok. Ya? Jangan, Pok. Kita nungguin Po Fatime dulu. Kan kita biasa barengan. Nah, Pok. Tuh dia tuh, Po Fatime tuh, Pok. Nih. Iya. Lah, kagak berubah. Aduh, maaf ya, Pok. Po Lela, Po Jena, Po Pok. Masalahnya tadi si Entong kepengen ngikut. Jadi ya dandanin dulu deh dia. Lah, wis gede, melu-melu kondangan. Apa ora isin? Malu. Mau numpang makan maklum orang susah. Oh, iya. Lu ngapain sih pakai ikut-ikutan, Tong? Entong cuma amalin yang diajarin sama Pak Ustadz. Qu anfusakum wa ahlikum naro. Jagalah keluargamu dan dirimu dari api neraka. Gitu. Makanya Entong jagain manteng terus supaya kagak ada yang gangguin. Pret, alasan. Ngomong baik pengen madang, pengen mangan. Perbaikan gizi ya. Ketakepan aja emaknya jagain ya. Udah nyok berangkat nyok. Udah terlambat nih, ntar tinggal pisang doang loh. Nyok, ayo. Jadi nih, lu berdua serius mau ngelamar jadi hansip di sini? Ya serius Pak Sabar. Nih, udah ayo bawa lamarannya. Iya. Nih, lamaran saya. Oke, sebagai ketua RW di sini, ya, gue pasti suka lah bahwa lu bisa ikut daftar sebagai hansip di sini. Cuman yang jadi bahan pertanyaan gue, lu Lim, lu kan udah jadi marbot, punya gaji. Terus lu, Min, lu kan dagang, tiap hari dapat duit. Ngapain lu daftar jadi hansip? Hah, nah itu dia Pak RW. Ini udah panggilan jiwa untuk bela negara. Siapa lagi kalau bukan kita-kita pada, ya nggak? Biar begini-begini, udah ngelamar jadi tentara Pak RW. Diterima Min ya? Kagak. Hah, kalau aye sih Pak Sabar, aye cuma niat jihad fisabilillah. Jangan kata buat jaga warga kampung, buat dikirim ke Libanon juga nih ya. Oh mau lo? Nolak, jauh banget. Prak lagu lo ah. Lagian Pak Sabar, aye cuma mau ngamalin perintah Allah. Ku angfusakum wa ahlikum naro. Jagalah dirimu dan keluargamu dari siksa api neraka. Warga kampung kita kan saudara kita juga Min ya. Betul, iya. Ya sudah, mulai besok lu boleh ikut latihan, terus langsung bertugas. Hah? Kita diterima Pak Sabar? Diterima, Pak. Ya iya, masa aku bohong. Terima kasih. Terima kasih Pak Sabar. Mabok apa lu? Oh, iya. Makasih Pak Sabar ya. Min, tangannya bawa duren montong. Pak. Apa Min? Hah? Kayak duren parung. Dasar Kang Duren lu. Ya udah Pak Sabar ya. Kalau gitu kita berdua mau pamit dulu. Ya, ya, ya. Assalamualaikum. Yuk, waalaikumsalam. Mau beli garam sama teh ada? Oh, ade. Kalau Pok? Kopi, Pok. Oh, Sama kopi. sampo ya, Pok. Ah, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf ya, Bu. Pak Ustadz. Kenapa, Pok? Fatime kenapa perutnya? Eh? Aduh, maaf ya Pak Ustadz. Pok, maafin ya Pok. Ayo mau ke belakang dulu. Iya. Terus gimana nih belanjaannya? Tong, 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 tong. Tolong layanin dulu. Ah, beneran ya Pak Ustadz? Iya, iya. Mak, Entong ikut, Mak. Eh, Toh, lu mau kemana? Hah? Entong mau jagain emak, Pak Ustadz. Jagain emak lu? Kan dia mau ke belakang, apa yang dijagain? Pak Ustadz gimana sih? Kan Pak Ustadz yang ngajarin. Ku anfusakum wa ahlikum naroh. Jagalah keluargamu dan dirimu dari api neraka. Makanya Entong jagain mak Entong gitu. Ada aja omongannya. Yaudah sana cepetan ya, jangan lama-lama lu ya. Iya. Mau beli apa nih pada nih? Iya, mau beli garam sama teh. Iya, bentar ya. Pak Ustadz, saya itu Pak Ustadz kopi sama sampo. Udah garam dulu. Garamnya aja belum ketemu. Iya, ayah dia layanin dulu yang pertama dong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bentar ya, Bu. Jamile. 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 Pak Ustadz, ayo dong Pak Ustadz. Pak Ustadz, Ustadz, jangan bengong. Itu kopi sama sampo. Ayah dulu layanin tadi garam dulu. Ayah sabun. Teh, ini teh ayah, Nih, teh ayah. ketemunya teh aja, Ya teh udah aja ayah deh. punya ya. tadi belanja. Ih, merinding temen ya bulu kudu kenyong. Nang kamar merinding. Nang kamar mandi juga merinding temen ya. Lu mau kemana? Mau main mama ke? Ada apa emangnya? Ah jadi shit. Jagain mama kayak adus mingkar mandi. Bapaknya kan lagi luar Jawa, ya. Jagain mama kayak disit ya. Nggak mau ah mama ke, males. Ih, lawan ya kalau mama kek. Heh, anaknya mama kek kudu manut karo mama kek, ngerti? Si Entong ben jagain mama kek kok 24 jam, 24 hour. Masa lu kalah sama si Entong? Orang tak ini Jajan. Hah? Ya, kalau soal itu jangan diancem dong Mama ke. Tahu sendiri kan Mamat perutnya kayak gimana. Ya udah deh, Mamat ngalah deh. Mama jagain Mama ke. Ya wis, jagain Mama ke. Jagain. Ya udah.